Zapraszamy w niedzielę 20 lutego na godzinę 17 do Miejskiego Centrum Kultury imienia Henryka Bisty w Rudzie Śląskiej na spektakl operetkowy Głos się zrywo, dusza śpiewo. W spektaklu doborowa obsada, wspaniałe głosy i kreacje, przezabawne dialogi po śląsku, a wszystko w interpretacji Mariana Makuli. Fabuła opowiada o perypetiach Rosy Klosy, bogatej wdowy po piłkarzu Bundesligi, która wraca do swojego heimatu z zamiarem wyjścia za mąż i sponsorowania Zagłębia Sosnowiec. Warto to zobaczyć. Głos się zrywo, dusza śpiewo w Miejskim Centrum Kultury w niedzielę 20 lutego o godzinie 17.